keluarga dohot angka ianakhon ni eda nami on. Cek, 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 horas, horas, horas. Kita coba dulu live streaming langsung dari YouTube ya, guys, ya. Kita coba dulu live streaming langsung dari YouTube. Halo, halo, horas. Kita coba dulu live streaming langsung dari YouTube ya. Cek, cek, one, satu, cek, dicoba. Halo, tes, tes, dicoba, cek. Selamat bergabung yang baru bergabung ya. Kita coba dulu live langsung dari YouTube. Nga sarapat parmusik, Bang? Nunga. Rizal Ompusunggu. Selamat bergabung, ate. Asa songon na hea jo live jo hita jo i YouTube. Songon na hea live i YouTube, ate. Asa songon na hea jo live i YouTube, ate. Angka dongan-dongan da. Kita coba jo live langsung sian YouTube. Selamat bergabung, ate. Rizal Ompusunggu, ada juga Neni Fajar Bahteranti. Sukses selalu untuk dua bersaudara, kita yang sudah mutar. Oke, terima kasih, Neni. Ya, langsung kita coba dulu ya. Live langsung dari YouTube. Iya, gabe. Mauliate. Halo, halo semuanya, horas. Horas, horas semuanya ya. Gabe. Gabe. Pas tulangku bidang jadi tanganku angka rumayu 11. Iya, iya. Boleh sambil tekan apa ya di sebelah sini ya. Siap, abang, abang andaku. Oke, Rizal Ompusunggu. Boleh sambil dipencet aha i son, ate. Adong arno, ate, na i sudut na i toru on. Nion na i sudut na i toru on, ate. Ate. Ompusunggu, sabola son, ate. Boleh sambil dipencet. Ya, sambil di TKP sabola si boi do, ate. Dison ma hami manjalo annon tulang guntung di Alangudu. Ido, ido, ido. Halo, horas semuanya, horas, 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 horas. Siap, abang anda ina. Oke, mantap. Pintor tapillit jo amang na marhahamaranggi hita. Idia hita na marhahamaranggi? Na marhahamaranggi ise? Nion ndang itanda ho nion. Alak on do. Ibotonta, ibotonta. Pintor pillit ibotonta. Idia ibotonta? Iboto ni bapa namborum. Nga idia namboru i? Iya. Iya, jangan lupa sambil di-tap-tap layar ya. Di-tap-tap layar, ate, pencet. Iya. Tap-tap layar, tap-tap layar, tap-tap layar. Sukses selalu. Oke, siap. Terima kasih ya. Ai dia na, na hita dia. Songon i ma ate. Jadi ala naeng pasahat ulos ma hami di hamu pargonsi nami. Gabe, amang. Baen amang sitortoran nami. Mauliate. Rap ma hami. Baen ma, rap ma hita. Jadi songon i ma, di hamu angka bere ibebere nami na boi tarbahen hami. Horas, horas, horas semuanya. Selamat bergabung yang baru bergabung ya. Jangan lupa sambil di-tap-tap layar dan juga dibagikan ya live ini ya. Selamat bergabung di live streaming Kiting Sidabutar. Tidak pernah live di YouTube ya, biar kita coba dulu live streaming di YouTube. Ya, kita sapa-sapa dulu penonton kita ya. Angka pardia do na hadir on, hamuna? Dari mana aja ini yang hadir ini, guys? Sonang di lambung Jesus, sonang na ro tusi, unang be ho mabiar. Jakarta le, oke, horas Jakarta. Jojo, langsung dari Jakarta ya. Horas Jakarta, Jojo. Dari mana aja lagi yang menonton ini, guys? Dari daerah mana aja ini yang menonton ini, guys? Coba kita hadir, daftar hadir dulu. Musik ya, musik ya. Kesehatan na parpunguan tu anak, parpunguan tu boru, parpunguan tu pahompu sian anak, parpunguan tu pahompu sian boru. Na marhahamaranggi si adat dohot iboto. Ia, tor siap. Hubege suaram, o Jesus, hubege suaram, o Jesus, hubege suaram, o Jesus, manjouhon di hutoba. Tubu au Jesus Tuhanku, iring-iring ma dalanku, patuduhon ma dalanku, asa unang lilu au. Hupasahat ma diringku, hupasahat ma diringku, hupasahat ma diringku, mangihuthon Jesus Tuhanki. Tubu au Jesus Tuhanku, iring-iring ma langkangku, patuduhon ma dalanku, asa unang lilu au. Ia. Iboto nami. Ia. Pargogoi ma au Tuhanku, pargogoi ma au Tuhanku, pargogoi ma au Tuhanku, laho mamorsan silang na tu au. Ia. Tubu au Jesus Tuhanku. Horas. Uduti na tulang. Horas juga untuk M Silalahi Cirebon. Horas Cirebon ya. Sambil di-tap-tap layar ya, guys, ya. Tap-tap layar, tap-tap layar, guys. Horas Cirebon. Iya, iya. Hubege suaram, o Jesus. Hubege suaram, o Jesus. Setel jo musik. Setel musik. Jadi hita na marpariban tu angka na saur matua on. Ya, selamat bergabung yang baru bergabung ya. Musik do mangkatai, tor tapasahat ma tong annon kan. Ndang. ndang pola marmusik. Jadi di hamu angka ianakkon nami ate, tangkas do itanda hamu bapa uda kan. Mauliate ma di Debata las roha mamereng hamu ala sada do hamu songon daion aek ndang mardua songon daion tobu. Dipasupasu Debata ma hita saluhutna sahat tu na tataruhon on. Ketukan keyboard begitu beli pakai flash disk atau bawaan keyboard, Lae? Buat sendiri, Lae, buat sendiri. Saya buat sendiri, jujur. Saya adalah seorang keyboardis yang sekaligus juga kreator style, jadi pembuat style, pembuat genre ketukan musik yang menciptakan jenis musik yang tadi itu aku sendiri, Lae Jojo. Kita buat drumnya sendiri, pianonya sendiri, bassnya sendiri, dan yang lain-lain. Oke, kita buat dulu musik ya. Iya. Parumaen nami, jalo hamu parumaen nami. Hupasahat ma tu Jesus, nasa rohangki, roha nang pambahenanku, saluhutna tingkingki. Hupasahat ma tu Jesus, saluhutna diringki. Hupasahat ma tu Jesus, dohot nasa ngolungki. Pangkeonku ma tanganku, mangula lomona i, roha nang pambahenanku, saluhutna tingkingki. Hupasahat ma tu Jesus, dohot nasa diringki. Hupasahat ma tu Jesus, saluhutna ngolungki. Pasahat ma, pasahat. Iya. Pasahat ma, Inang, pasahat. Terimalah Tuhan, ya terimalah Tuhan, terimalah Tuhan, oh terimalah Tuhan. Iya. Wah, pariban. Jadi songon i ma, sahat-sahat di solu ma, sahat tu bontean. Iya, bagaimana buat penonton kita? Masih standby kah? Apa kabar buat penonton kita yang di sana semuanya? Masih aman semuanya, guys? Bagaimana di sana semuanya, guys? Hupasahat ma tu Jesus saluhutna diringki. Hamu kepala sangkababa. Asa tanda hamu na ison. Jadi, mauliate ma di hita, tarlumobi ma di adopan ni Tuhanta. Di na ro hita tu bagas on, i ma parsaor matuaon ni ibotonta. Di hamu haha anggi nami na sian Paliaputar. Asi ma roha ni Debata, sude angka na taparsinta, saut ma dijalo Tuhanta Debata. Jadi di sinon, di hamu na pomparan ni namboru nami, i ma Ompu Reja. Nian, anggo na saleleng on hinan dohot do pada waktu i di hita punguan ni Ompunta Raja Sonang ate, Pak, aha, Pak Piona. Jadi songon i ma, anggiat ma di sude hamu na pomparan ni namboru on, tu dia songon hata ni situatua i do dohononnami, asa songon aek ni liang nangka ma inna lambok baen paridian. Tu dia hamu sude pomparan ni Ompu Reja on, tusi ma dapotan angka parsaulian. Ia ma tutu. Songon i pe na boi tardokkon hami sian hami tulangmuna na adong di Silampuyang dohot sekitarna, asi ma roha ni Debata martambatamba ma di hamu angka pansamotan ate. Jadi suang songon i ma di hahaangginami Sapaliabotar di pasangap hamu do puang hami dongan tubumuna di huta on, asi ma roha ni Debata, sai anggiat ma tu angka ari naeng ro, sada rohanta tu angka toru ulaon ate. Jadi songon i ma jolo na boi tardokkon hami, sidok boti hami. Mauliate. Hulehon hami sangap di hamu hulahulanami, boha rajanami, dos ma rohanta. Nga tong male hita mardomu tu angka tingki ate, ala godang dope na naeng siadopanmuna, sada ma rohanta taujungi ma. I ma, olo, tinahu ma mual tio, binahen tu panuhatan. Baen damang ma sitio. Tulang, iralat tulang. Oh, ai dia. Tulang na basa, tanda do marga Gultom on, sitangiang on arjunggu, na marboru sibohingohing, parhela na pinajingjing. Sesuai na bodari di tonggo raja tulang. Ala di alaman do bahen i hamu, hamu angka hombung. Jolo ro do hami tulang marsomba tu adopanmu. I do, olo, mauliate amangboru. Tu borunami siaphon tolu rombongan. Simatua, tulang rorobot, pariban, jambar na laho tuson. Nga siap, mauliate ma. Jadi rajanami, ro ma hami mandapothon hamu, songon di ungka hombung, alai annon pe huhatahon ungka hombung tulang. Gabe, gabe. Piso na ganjang do parjolo pasahatonnami tu raja i. Mauliate. Gabe ma, tulang rorobotnami pasahatonnami do annon. Tiop pe annon amang. Tu pandenami. Gabe. Asa husombasomba hami tulangnami on saluhutna, baen amang na tusi. Tu tulang on. Sibagas pinggan. tulang. Ala tangkas do na Horas, horas, horas. Masih adakah yang menonton? Jadi, ianggo ungkap ompung, Kalau tidak ada lagi, biar kita sudahi live streaming kita. Masih adakah yang menonton? Coba sambil di-typing dulu, typing dulu, dicek dulu. Baen parmusik nami, laho mambahen ungkap ompung ma hami. Baen amang, tulang-tulang ya. Jadi songon i ma tulang. Di naung hubahen i hami hamu di ungkap ompung. Tulang, unang adong pangkurangina. Ndang tutuhan batu, ndang data simbora. Ndang ajaranku tulang di adat on, na malo do marroha. Ala nga hubahen i hami ungkap ompung rajangku. Jou raja i ma natuatua ni huta. Songon i ma tutu, natua ni pe. Iya, iya. Natuatua nami, natuatua ni huta. Na hudapot hami disi. Ro hamu raja nami, natuatua ni huta nami. Ala di alaman do ungkap ompung jalo hami. Jalo amang. Iya. Olo. Ni on rajangku tu natuatua ni huta. Iya. Iya, iya, Mang. Mangarade hian hamu tulang nami Sitanggang. Jadi santabi ma di hamu bona suhut nami. Gabe. Suang songon i ma nang di hamu tong hulahula ni dongan sahuta nami, keluarga besar marga Sinaga on, hulahulana marga Gultom. Nuaeng di partingkian on, nunga tung tangkas jala hutangihon hami jala husaksihon hami. Molo ia adat parpudi, i ma parsaurmatuaon ni ina Ompung Oreja boru Gultom on, nunga singkop jala i ma kesaksian nami. Alani, nunga tutu huparsaulihon hami. Adong hata i na mandok, poltak bulan ia manggulai, manggulai na hamu do raja Gultom na manjalo. Songon ungkap ompung sian suhut marga Sinaga, dohot ma tong raja ni dongan sahuta ni nasida mangulai. I ma tutu. Alani di saluhutna i, di hamu bona suhut nami. Gabe, Ama. Huparsaulihon hami ma tong i songon las ni roha na pinatuduhonmu tu hami di raja ni dongan sahutamuna. Asa jumpangan songon didok na matua i na mandok, asa bagot ma tutu na marhalto, dolok ma na marrobean. Horas ma tong hami raja ni dongan sahutamu mamparsaulihon i, marlipat ganda tong di hamu singkat ni na mangalehon. I ma tutu. Asa pe mamasumasu ma tong Amanta na martua Debata di hita na mardongan sahuta, tarlumobi maradophon hulahulanta. Jumpangan songon didok na matua i na mandok, asa baliga ma tutu pagabe tumundalhon sitadoan. Arinta na mardongan sahuta maradophon hulahulanta ma gabe, molo tongtong hita olo hot marsipaolooloan. I ma tutu. Asa pe pamunjongon nami ma tong di kesaksian nami di parsaurmatuaon ni ina na tahaholongi on. Asa sahat solu ni holian ma tong tu bontean. Nunga sahat hulahulanta di parsaurmatuaon ni ompung huria maradophon hulahulanta marga Gultom. Sai sahat ma hita tu panggabean jala tu parhorasan. Mauliate. On pe amang hulahula nami Raja Gultom, pasingkop damang ma. Iya, iya. Pasingkop ma tulang, baen ma. Olo, mauliate ma. Di hamu nang boru nami Raja Sinaga. Gabe. Tanda ma hamu tutu pat ni gaja, tu pat ni hora. Anak ni raja do hamu jala pahompu ni na malo marroha. Di na ro hamu marsomba tu hami, marhite juhut na marsaudara dohot aek sitiotio, nunga las roha nami manjangkon i. Songon i nang ungkap hombung naung pinasahatmu. Asa bagot ma na marhalto, dolok na marrobean. Horas hami na manjalo sombamu, marlipat ganda di hamu singkat na mangalean. Ia ma tutu. Jadi ujungi hami ma. Gabe tulang, gabe. Mardomu tu tingki ate. Iya. Tinahu ma mual tio, binahen tu panuhatan. Baen damang parmusik nami sitiotio. Padomu tu hata. Mauliate. So tung antor mulak be hamu jolo mangan. Mik. Dia mik i amang. Oh, oh. Oh, olo ndang. Tulang, jam 2 do hita marsipanganon. Jalo ma tuakmu isan tulang, ro pe au. Jalo tuakmu isi, ro pe au, ro pe au. Iya, iya, jalo tuakmu tulang. Jadi partingkian on hujou hami ma hamu raja nami tulang nami Sitanggang. Mangarade hita i son amang. Gabe amang boru. Mangarade hita i son amang. Di hita tulang marga Sitanggang. Mangarade.